Hello guys. Non ke hem si dolang yo, kedam pon itum festival. Lasi nanglangdun bomnon. Kadokave aphanta pining pen ingdeng phlikep ra nerkep kechok akardom nangpajirlo. Kardom kadokave Karbi solangdo arat do-an aphanta. Lasi nelitum non Karbi festival, Karbi Youth Festival kedampo pulo kachethik chedanglo yo. Chethik chedang tanglo mane non chesik tang-et pen non kedampo pu, kedampo pulo. Hem si dolang non ke kedam loklo, kedampo pulo. Lasi nanglangdun bomnon itum kedampo pulo. Mane kedam asin lahai abang pini ke paklang mo thelo the ne vet kedamji single si. Nelong lahai camera stand lahai ta ave. Lasi mo hadak adim along an nangpaklang pon-ikpo. Lasi nanglangdun bomnon, mo hadak langme langno tame. Kedampo ya. Pu neli jirpo lo lake hadak an tovar beng asing dun choi pu. Lasi adha kedam asin abang nangpaklang ponpo. Langdun bomnon. Na, na. Nang iman si bang bu. Oh bhai, kedam loklo yo netum ke. A gang pen. A group pen. Thengpi hailo peklang dak pen ke hailo sob anai yo. Oh, thengpi angsong longle ma. Kolo ante monit theklong. Oh bhai, ne tingin thengpi kelelo yo. Itum kevang gang teman lapen ke. Oh, yo, monit ke. Losoi, ghora, losoi, ghora. Losoi, losoi. Korjang banghini kedam loklo yo, ne bang kachopatai de bhai dun loklo. La korjang banghini kedun loklo, ne bang kachopatai bhai dun loklo yo. Lang mesen so ta kali yo korjang nam ta. Apekok lake lang mering kipen. Lamong ma guys yo. Lapu na mang, lapu light na, lapu na. Dambomlo yo banghini. Korte pen banghini. Lapu ke angjir atumlo, ya. Lapu ke angjir atumlo, lahai atum ke netum kachopatai dunpo. Oh, di. Arju mesen san. Arju mesen san. Melep laplep ma, long den ta netum ke. Single si dobomlo non anta. Sara pini pang nori. Train thampo. Lake jo kosonlo. Klimsomar Parong Ro apam pu along damlo netum ke non. Lake cho enjoy pik anlo. Ning arong pik anlo. Dopik jo. Langmepik an le, langmesen le. Oh, hai. Monit the monit lo yo, monit jong itu kelang mi theke di. Oh, leno thengpi jaklang saro lapu pen ta ho. Chong Timung. John Timung nangli nahok le dosame, Thong Nokbe akumlin mate, Thong Nokbe statue along an kedam pen, volunteer a convenor, Simeon Rongphar aphan. Nai hon thade komarli atum, damtong re nang nelo, pon sa nang nelo. Kelang me sura kali yo, ba. Sini kolor lo buke. Non amom lo, exhibition complex, 48 Karbi Youth Festival. Angton men paklang bo don atum. Oke, Precious Bird pulo. Jo. Arlo buthung pi pini yo lahai do lap lo yo. Lapu ke The Bad Cock Prawns Today. Lapu ke buluki hai hui lo. Pen dolang lapu paklang pon thepo nanglitum ha. Nai kopi pulo? Turkey. Turkey. Hai, kopi pulo lake, oh, langmepik an di. Oh, photo mo-an paklangpo, photo ke. Labang ke kopi avo ne chinine ta men abang ke yo. Avo ke la helo yo. Lapen det te ako dothulang. Pohar, saya pila. Ini apa lo? Murek apa tiga? Habis lang itu, lo. क्या है इसमें? Model duck house with duck breed Indian. Kami kiyang lo lake. Kuna baka bon ko nangtum aphan. Pi avo ne lake yo. Kopi avo ne ya lake. Pi avo ne ya, vo nang nak. Kilo. Kilo ya. Labang ke pi avo ne ya, vo ke. Lapu ke rabbit. Oke, rabbit ta, terus ako. Ya. Ya. Lapu ke bi. Animal husband, lapu ke Department of Fishery. Ui, lason na ya. YouTuber ang la yo, je plang la yo. Oi, timi timi mo ko de thekong thek. Oke, pilo aki chitama. Lake pi ok ne yo chine, son no. Jo. So, meng ke lake puthi pulo. Meng ke laso meng lake, oh, kuhi, kuhi. Lake ari. Magur, magur. Chitang moko. Chitang moko. Dover wale, magur. Lake sekita ok la ya, don atum, lang tha. Oh. Puthi. Kereng lake ya. Oh, kelame so, kelame so kali. Ayo, kelame so kali ya. Oh, dah pi ok lo pha ni ke. हैं? वो ये क्या है? Sitar, sitar. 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 Sitar, sitar bo ok lo ya. Bahari sa yo. ये भी खाने का होता है। हाँ, खाने खाते हैं का। इसको भी। खाते हैं इसको भी। और इसको, इनको छोटियों को भी। खा सकता है ये सब भी। Sri Polo Pangsin Ruparlip. Yo, pipine ya. Lang dolo lo. Pura yo, ok pangreng si yo. So ok meng ke. Cholo, cholo, chok klar nang tengok iwan ini thilok lo bang. Itu nang reng na oi lo bang. Damumu, damumu. Hello, dak abangke Water Resources Department bolong lo yo. Dak humri noi po ako lang thungon. Just to make it easy, to basically not invited artist, Kami sesudah kali ya. Ma ingno. Kami dah mix ne. Nat pen. Subscribe ha. Oh, bye. Langlap lo nonke yo. Ha? Dalo ma guys, tum nonke holam bo. Lake environment, forest and climate change. So dak lo dam nonke tum. Lapu ke entry lo, lapu ke exit lo, lapu pen dam aphrang pon itum. Nang bom me yo. Reserve lapu ke, reserve forest. Lapu ke, oh. Lapu ke establish jaga abangke. Deforestation, reng lapu lang anta. Dolong, pipine bonai lo ya. Lapu ke thengpi thengphrang, lapu ke theng, lapu abangke mane reng lap lo, lapu abangke mane ako chiu deforestation along cholo ya. Ni gari beng lang thayo, nani gari yo. Nani them gari anda mana yo. Tengok tangla. To, bai tha. Nani them gari dei. To, solai me. Ha? Solai tha. Oh, cholo, cholo, cholo. Lang me lo. Di hanso lake. Wild lake, nama hanso abang wild ginger boteng. Oh. Youth Festival Taralangso 1st to March 2022 lapu lo ya nonke lang. Lapu ke entry lo. Kopi tong ne dak kedo yang kal nambak lang pon po ya. Lapu cholo, alam abangke karju ta time chop ma arju ta lo, ni abangke. Lapu nambak lang prui prui lo, alam abangke belek adim dolang, kelang nam ni adim ta. Lasi angton nambak lang ithe lo. Langtha yo don atum. Hopu exhibition pen kevang lapu tovar arai na hedi current along me choplum lo yo. Taralangso forum dobom si yo pura lo yo. Me chotut lo current along thoke yo. Sob adung do abang hai, do hai abang avepinlo yo. Current me chotdet thengyanglo yo. Langtha. Me chotdunlo dak ke yo, karlui pu abang non la Dongkam abang chedonlo, ta seme koson nong keklem ini chinidetlo. Lineman atum vanglo non, lineman atum vanglo, kabonai pora. Hala inut abang ke arlup khraklo yo. Arlup khraklo. Finally map chilo non si. Non abang ke choklo, ining samjenlo. Amet tu ke anso se pining phere do vangsetlo. Non abang ke yo map chitlo yo.